Tiga. Teman-teman, jumpa lagi dengan Nadiba Amira Official. Hari ini kita lagi main hujan. Di sini banyak. Di mana? Sana. Tuh. Mancur, nak. Nah, Guntur. Sudah kah? Angin ribut. Angin. Sana Mia. Sana kepala Mia sana. Mbak, bilang Mia, Mbak, itu Pak, Mbak. Keramas sana, Mia. Terus. Lagi maju lagi. Kepala Mia itu maju lagi, Pak. Mia, sana datang pelan. Datang tiba. Nah, sudah selesai lah. Mana hujan jauhnya? Ini hujan jauhnya datang lah. Ya sudah ya. Hujan deras hari ini. Hari Sabtu. Dia bilang, halo teman-teman Nadiba Amira Official. Halo teman-teman, jumpa lagi dengan Nadiba Amira Official. Hari ini Nadiba
Hujan deras. Nah, melatih imun anak-anak biar kuat anak-anaknya. Biar kayak anak 90-an lah.